Assammik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoralugit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnerat 28-assaannut angunniunneq Amerikap nunavittaamiut kiisalu Caribbeamiut assammik arsartartuisa angunniunneranni unamminerit arfineq-pingajuat kingullersaallu aallartilluinnalerpoq. Unammisut malinnaaffigilikkavut tassaapput kalaallit qaqortunik uani unamminermi ateqassamaartut, ateqartut taavalu unammisassaat USA uani unamminermi tungujortunik kiateqassapput. Tassa unammisaqattaarnerat aallartinneranninngaanniit kalaallit USA-mut ajorsareerlutik ullumikkut ullup qanilliartornerani pikkorissigaluttuinnarlutik imminnut sungiukkaluttuinnarlutik ingerlanerat neriuppugut ullumikkut aamma suli pitsanngoriallaqqissimajunnaartoq. Tamannalu aamma USA-mut ajugaanissamut naammakkumaartoq. Uani unamminermi dommeriusussat Ramel Rios aamma Alexis Zuniga Cubaminngaanneersut siuttoralugit finalemi unammisuusussat maannakkut tassa iseriartornissaminnut piareerput kissassereerlutik maannakkut tassa iseriartornissaminnut piareerput. Una unammineq sioqqullugu nummer 3-nngorniunnermi unammipput Mexico aamma Cuba. Unamminermi siullermi Mexico Cubamut ajugaareersoq bronzennanniunnermi Cuba 35-eraarluni ajugaavoq Mexicomiut 30-eraartut. Kalaallit unammisartui siulliullutik iseriartorput. Anføreri Minik Dahl Høegh siuttoralugu tununnguani Isak Olsen, Aqqalu Sandgreen, Inuk Olsen, Archibald Lennert, Archibald neriulluarfigeqaarput, Aqqaluk Sørensen, Miki Heilmann, Josef Frederiksen, Milan Olsen, Noah John Davidsen, nummer 16-imik kiatilik, målmand paarlatsissamaataasa ilaat, Inuk Højgaard, Akutaani Kreutzmann, nummer 17-imik kiatilik, pissanganarpoq itiga qanoq piareersimatiginersoq, suli ippigerpaluppaa, neriuppugulli uani unamminermi qanoq tamanna sunniuteqartigiumaarnersoq. Nummer 19 tassaavoq Malik Andersen, nummer 23 Nuka Bilo Heilmann, nummer 30 Pele Lynge, kiisalu nummer 44 Maxwell Frederiksen. Aajukualu tassa USA-p arsartui ilassiorlutik iseriartorput. Taavalu timersortarfissuarmi Mexico Citymi 2200 meteritut qatsissuseqartumi. Tassa aajukualu qatsissuseqartumi arsartussaapput, aajukua USA-p arsartui nummer 7 Blanco Spaniami unammisartuuvoq, una tulliullugu David Flensburg Handewitt, tullia Hollandimi unammisartuulluni, målmandip paarlatsissamaataa, taavalu nummer 17 USA-mi unammisartorpatuarivaat, nummer 25 Thomas Kinnimi Tysklandimi unammisartuuvoq, nummer 27 aamma Tysklandimi Lübeckimi unammisartuulluni. Isertitsinersaat nummer 33 Sam Hoddersen, Luthi HF, Sverigemeersoq unammisartuuffigivaa. Taavalu qallunaartaat Jakob Christiansen unammitillugu uani unamminermi suli takunngilarput. Kalaallit unammisui Isak Olsen unamminermi kingullermi pingaarutilerujussuarnik annaassaqattaartoq. Aqqalu Sandgreen, Inuk Olsen, Archibald Lennert, Aqqalu Sørensen, Miki Heilmann, Josef Chemnitz Frederiksen, Milan Olsen, Noah John Davidsen, Inuk Højgaard, Akutaanoq Kreutzmann, Malik Andersen, Nuka Bilo Heilmann, Pele Lynge. Kiisalu Maxwell Frederiksen. Kiinaat nersornannguarsi. Ja. Immaqa pissanganni tassa sukataarusussuseqarput aamma. Neriuppunga aamma qungujunnissaq inissaqartilluarumaaraat tassa arsarnermi qiimaneq taanna pisariaqarteqaarput. Dommerit ilanngullugit ilisaritinneqareermata taava inuiattut erinarsuutit appineqarnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Solicitamos a todos ponerse de pie y descubrir su cabeza para escuchar los himnos nacionales. In first instance, the national anthem from USA. USA-p inuiattut erinarsuutaa siulliullugu saqqaassavarput. To continue, the national anthem from Greenland. Tulliuppoq. Inuiattut erinarsuupput atorneqareermat. Disfrutemos del encuentro entre las selecciones de Estados Kalaallit arlalissuit una unammeriaaseq misilereernikuuaat tassa ukiut sisamat qaangiummata aamma bronzennanniunneq maani Nuummi anguniunneq aamma finaliuvoq taamatut inissaq ataaseq unammissutigalugu ukualu immaqa USA aatsaat taamatut misililerpaat taamaammat neriussaaq uani kalaallit taanna iluaqutigisinnaassagaat misilittagaqarnerunersoq taamaattunik unamminernik. Tassa USA ajugaatsiartorsuarnik arsartoqarpoq. Kalaallit sakkussaat suaniissappat? Qularnanngilaq piareersarnerminni eqqartorsimassavaat una qeqqatigorpiaanngitsoq kisianni immaqa sinaatungaani bakkini aammalu fløjini inissaqarnerusut taakku atorluassallugit chancenut. Tassami takuarput unamminermi siullermi qeqqani angisoorsuit marluk assersuisorivaat sukkangaatsiartut, taamaalillutik qulaakkuminaattut aamma angisuujugamik, Saneqqukkuminaallutillu taamaammat ukua bakketreet aammalu isorliit assersuisut atorluarnissaat qularnanngilaq kalaallit sungiusaasuata isiginiarsimassavaa. Pissanganarpoq aamma assersuisut inissilluaqqunaqaat. Tassa. Sapaatiummat unamminermi siullermi USA-p isertitai ajornanngippasittut amerlagilaramik. Ja, taamaakkami. Taamaammat aamma qularnanngivippoq piareersarnerminni aamma uku ataasiakkaat ilikkarnerusimassagaat unamminernilu allanik takunikuugamikkit qanoq periuseqarnersut aammalu suut ulorianarfigineraat, ulorianarneruffigineraat, piareersarluarfigisimassavaat. Aamma qularnanngilaq kingullermik assersuigamik sassasilaarami kalaallit siuaqqalaarlutik taamaattumik inissaqarujussuarmik Amerikkarmiut massakkut immaqa qularnanngilaq tulannerullutik sassarnerusumik assersuinissaat. Unammineq aallartippoq, kalaallit siulliullutik tunioraallutik aallartipput, imminnut ilasseqattaatilaariarlutik, tassa unammineq maannakkut aallartivissorsinnaanngorpoq. Ippassaani Archibald Lennert arsarluaqaaq. Iserteriarakku arfineq-pingasoraarnermik kinguneqartippai. Aqqaluk Sørensen. Arsaq katanneqarpoq. Ian Hütter, uani unamminermi siulliulluni isertitsimmat USA. Målimik ataatsimik isertitsivoq. Tassa aamma taanna Amerikkarmiut pikkoriffigamikku kontra arlalinnik aamma taamani sapaatiummat unammeqqaramik aamma pissarsiffiat. Taamaammat annaanaveersaaqqinsaarnissaa pingaarutilerujussuuvoq uani unamminermi. Kalaallit arsartuini Minik Dahl Høegh maannamut isertitsinersaavoq. Aamma isertitani ataatsimik ilavai Minik Dahl Høegh. Torrallaavillu ungasianik. Ai. Qujanartumik uniorlugit pissillualaavikkaluarpoq. Ja. USA-p arsartuisa ilaat. Minik Dahl Høegh. Akutaanik Kreutzmann. Inissilluarniaqqaalaariarlutik. Assut assersuinermut sukataarniarpasipput USA-minngaanneersut. Nummer 34-mik kiatilik Demagoj Siersen. Angutingaatsiarsuuvoq. Aamma nukittuunavissoq. Ja. Milan Olsenilu taaka angaqqatigiipput, tassa 2 meter missaliorlugu angissuseqarput. Centimeterit tamaasa unammissutiginiarpasippaat. Suu. Quiere penetrar por el centro el señor Akutanik Kreuzmann. Ukua qeqqani tassa eqqaareekkatit angisoorsuit avaqqullugit periarfissarsiorsinnaagunik soorlu aajuna anginersaat nalaatigoorpoq. Taakku avaqqullugit periarfissarsiorsinnaagunik iluatsartaqassattaassagunarsivat USA isuatungerpiaaninngaanniit aamma isertillugu. Nummer takujuminaalarami. Nummer 33, tassa maannamut isertitsinersaat. Tassa Sam Hodderson. Minik Dahl Høegh, Aqqalu Sørensen, Akutaanik Kreutzmann, periarfissarsiorput. Aap, torrallavillugu. Minik Dahl Høegh isertitseqqippoq. Aappassaani. Unammisut naligiilerput tamarmik marloraarlutik. Unali aamma eqqumaffigeqqissaagassaavoq USA-p arsartuisa qeqqaniittuat tuniorasuuinnerani aamma isertitseriallaqqikkami. Abu Fofana. Uani assersuinermi paarlaattaramik iserluni Inuk Olsen tassani suli piarinngivinnerani taanna Amerikkarmiut atorluapallappaat. Mikia Heilmann maannakkut isersimatinneqarpoq. Ippassaani aamma arsarluaqaaq, misilikkaluarpaa iluatsinnaguli. Assersuinermi tamakkiaannginnerat USA-p atorluarpaa. Sam Ottosen isertitsisoralugu. Tunngaviusumik uani saassussinermi periarfissami aalalluarnini iluaqutigalugu pissarsivoq. Inissilluanngitsuulaaginnaramiuk kisianni tassa periarfissaqarpoq taamatut sukkasuumik aallariasaarnermi pissarsinissamut periarfissanik. Aamma assinganik pissarsigaluarpoq. Målimiittuat aamma ulluni siuliini arsarluaqattaarpoq. Paul nummer 1 taanna isersimaqqaarmat, Paul Makorski. Taanna Ungarnimi Braun Györsimi unammisartuuvoq. Taamaattumik unamminerpassuarnik aqqusangaqareernikuugami aamma misilittaartujaarsuuvoq. USA maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Qujanartumik sapigippaat taamaattorli arsaq isikkamik Pele Lyngimit attorneqarmat USA arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Arsap nipeqqutanera pissutigalugu tigoriarnerat kunnattoorfigilaalaaramiuk taamaattumik arsaq qujanartumik tigugaluarpaat. USA periarfissarsiorpoq. Malunnarpoq sapaatiummamut sanilliullugu kalaallit tulaqqanerullutik assersuineq uani unamminermi aallartippaat. Aamma inissikkiartorpasipput. Tassa. Taannali qeqqaniittoq Abu Fofana pikkoreqaaq. Inissilluavikkamiuk. Aqqalu aamma Sørensen immaqa misiliinaarnerusartuuguni aamma paarinerulissagaluarpaat. Taama isertitseriallaqqitsialuni sakkortutigaluni. Akutaana Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Periarfissat takkuttarput kisianni aamma malunnarpoq USA-p assersuisui målimiittullu isumaqatigiissutaat inissereersimapput. Assersuisut asserianngisaat. Ja. Målimiittuusup tigusaqattaarpaa. Ja, malunnarpoq taanna aftalertarneq, isumaqatigiittarneq, målmandip sorleq, arsartup sorleq assersuussanera taanna aamma sungiusarluarsimagaat. Målillu niorlugit Amerikkarmiut isertitseriaraluarput. Sukkasuumik kalaallit periarfissarsiorput. Groenlandia atacando los espacios. Mika Heilmann. Uno contra uno. Akutaana Kreutzmann. Ahí está. Aap. Aqqaluk Sørensen isertitsivoq. Tunioraalluaramik utaqqillugu periarfissaq. Algún espacio en ella y así poder penetrar o dejar algún jugador solo. Sin cuestión de tanto contacto físico. Hasta el momento, vamos a ver. USA maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit 8,5 ingerlareerput. Qujanaqaaq nalunaaqutaq nuisitilermassuk. Tassa taamaappoq. Ulluni siuliini uaguinnaanngitsoq aamma malunnarpoq isiginnaartorpassuit tamanna ipianngunarisimagaat. Apu Fofana Isak Olsenip akuinnarlugu torrak. Ai, Pele Lynge periarfissaq Isak Olsenimit tunillualaavissorneqaraluarpoq. USA-p målimiittua aallartilluaqaaq. Suu. Iserteriakkat annertuut immaqa tallimat arfinillit. Ja. Maannamut assereerpai. Ajunngivissumik Isak Olsen tunniukkaluarpaa. Periarfissaq taamaattut tassa naleqarsinnaaqaat. Suu. Kisianni Isak tassa aallartippoq, suu, assigiseqattaalissasoq. Unali sukkalluinnartumik appakaateriasaarpoq. Que a pesar de los golpes logra sacar el tiro a la altura media de Isaac Olsen. Milan Olsen titarnerup killinganut maannakkut isertinneqarpoq. Minik Dahl Høegh anisimammersulaalerpoq maannakkut. Suu. Siulliit målit marluk isertereerlugit. Akutaaneq kisiannili dommereqatigiit oqaloqatigilaalerput. Minutsini marluk anisitsineq toqqarpaat. Minutsini marlunni anisitsineq. Akutaaneq appukaanniartoq. Kinaatigut eqquunaamiuk assersuinermini. Kalaallit atorluartariaqarpaat. Suu. Minutsit marluk taakku. Sapaatiummat USA arlaleriarluni minutsini marlunni anisitaasortaqaqattaarpoq. Ajoraluartumik kalaallit arsartuinik atorluarneqarpallaanngitsumik. Se queja de un contacto en el rostro el centro de Groenlandia. Alguien corríjame si es groenlandés, sí o no, pero bueno, digámosle el centro de Groenlandia. Mickey Hellman. Apuugamik. Se queja de un contacto. Annernarunartumik Mickey. Aap. Por parte. Angissutsimik assigiinnginnamik. Asun Pele Lynge. Tamatuma iluatsillugu, torrak. Ataatsimi amerlanerunarpoq atorluarparput. Aammalu. Aquí está el coach César. Si alguien tiene alguna duda, un saludo quiera mandarle, se encuentra ya con Tassani torrallavippaa Philip Moolman isigilluariarlugu. Aatsaat qisuariarmat inissiinnarlugu kontrami siullermi måleriarpallaartorami immaqa taama oqarsinnaavugut. Aquí viene otra vez Andrew. Vamos hasta el extremo con Reed. Iluatsippaat USA isertitsivoq arfineq-aappassaa. Groenlandia rápidamente cobrando el saque del centro. Aap. Arkipaali Lennertimut tunniuteriaa inissilluarpallaannginnami Aqqalu. El equipo de Groenlandia, sin embargo, el último pase no se concreta de manera correcta. Ajunngivissumik sukkasuumik. Aap. Inissinnginnerani. Suu. Aammalu ikinnerunerat atorluangajapparput. Ukua tunioraannerup taakunga naammassiartornerani arsaq aqullualinngitsuulaarlugu tunniuteriaraa taamaasilluni toraarsuallaannginnami. Minutsit 11 ingerlariikatapput. Målit nikingassutaasut pingasut. Soorlu pussunneq. Suu. Una. Ja, Isak Olsen, Olsen. Torrak. Aammalu målini. Isak, Akutaaneq Kreutzmann aamma isertitsivoq. Isak immaqa sequnngissanersoralugu ulerperiaraluaramiuk, qujanartumik Isak. Aamma taakkununnga pikkorikkami. Akutaaneq. Akutaaneq Kreutzmann. Akutaaneq Kreutzmann con el número 17. Spaniamiusoq oqaluttuata. Akutaanerup atia taaniapiloorpaluttorujussuuaa. Atialu naggataalu. Suu. Isak Olsen. Qaa, aamma, ajunngivissumik. Innaat. Tassa unamminermi aamma iserluariartorpoq Isak Olsen. Unamminermi siuliini, siullermi sapaatiummat USA-mut unamminermi Isak Olsenip annaassaa amerlanngilaq. Kisianni aamma nassuiaatip pilarujussuaq tassaniippoq. Assersuisuninngaanniit ikiorneqarnera sapaatiummat ullumikkumut sanilliullugu minutsini 12-inni. Assersuisuminiit Isak ikiorluarneqarneruvoq. Taamatut ikiorluarneqaleraangami aamma naggataa isumagillaqqittaruttorujussuuaa. Abu Fofana, aamma. Isak Olsenip aamma asserluarpaa. Assersuaq minutsit kingulliit Isak assilluaqattaarpoq. Atigilikkarluillu unammersuarneq naammassilerpoq. Taamaappoq. Apukkut. Qaa, målini nikingassutaasa ataasiinnanngorlugu. Minik Dahl Høegh maannakkut isersimaqqilerpoq. Akutaaneq Kreutzmann qasuersaartoq. Milan Olsen. Aamma målimiittuusup tamanna asserpaa. Isaarlu Amerikamiullu målmandiat unammersuarput unamminermi. Suu. Aamma assersinnaagunikku sapaatiummatut ajornannginnaaqattaartiginngilaat. Ja, USA. Tassa malunnarpoq. Saassussinerit tamakkiapajaarlugit USA sapaatiummat isertitsisaqattaarpoq. Ullumikkut matu matoqqaneruvoq. Abu Fofana taamaattoq matu pikersineranik nassaarsinnaavoq suli. Abu Fofana surcar los cielos y sacar una raya que termina por ejecutar a Isaac. Ja, Mika Heilmann. Yes, Mika Heilmann isertitsivoq. Målinik isertitaasut marlunngoqqipput. Aamma Archibald Lennert. Archibald Lennert, qaa aallartissutiginiaruk taanna aamma. Aamma iluatsippaa. Målinik isertitaasoq ataasiinnanngorpoq, minutsit 14-it ingerlareerneranni. Måli pingasuugaluaruma ataasiinnanngorpoq sekundialunnguit iluanni. Suu, assersuisut inissilluariartorput assut takulluarnartumik. Taamaaginnaqquneqaaq. Estados Unidos 8, Groenlandia 7. 2 minutos. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Qeqqani assersuinermi sakkortuallaamik tigummisaasimasutut nalilerneqarami. Titarnerup killinganiittuat Andrew Donlin. Angisoorsuuvoq taaka isuatungaanut, isuatungaata tullianut inissikkiartoqallarpoq, rundgangimik aallartinniannguatsiarlutik. Vamos a ver qué ventaja sacan de este momento. Aquí está otra vez el pivote pidiendo bola. Un balón poco precipitado. Aamma qujanartumik kukkoqqipput. Vemos cómo aquí en la cancha se queda tirado el número 7 de Estados Unidos, Alexander Chan. Arsartoq anneqqalluni suli piariinngimmat. Nalunaaqutaq aamma unitsillatsiarneqalaarallarpoq. Naligeeqilernissamut periarfissaqarpugut. Naligeeqilernissamut periarfissaqarpoq. Spargo Wesley. Anniarluni uninngasut nikuikkami aalassarigaarami. Ja. De Alexander Chan contra el número 33 de Groenlandia. Alexander Chan. Ahora se le reclama. Qujanartumik Amerikkarmiut ataatsimik amerlanerulertik atorluanngilaat. Que no se vale, yo alcanzo a escuchar eso. Oye, no se vale. Aamma ulapileqattaartut soorlu. Kalaallit assersuinerat inissilluariarmat imatut ajornannginnarisaqattaanngeriaramik soorlu puullaaqanngitsumilluunniit USA saassussiniarnermini, ja, periarfissarsiorniaqattaartoq. Qaa periarfissavinngornissaa utaqqilluariarlugu kalaallit. Isak Olsen uani anillatsinneqarallarpoq saassussip arfiniliuniassammata. Que logran mover un poco la defensa. Dejando al extremo totalmente solo. Qué juego de piernas traen estos muchachos. Miki Heilmann quangaakkami taamaattoq. Minik Dahl Høegh iserteriakkani arsaq tigulluarpallaannginnamiuk, ja, inissilluarpallaanngilaa. El arquero Pal Merkovsky. Merkovsky es el que logra salvar este. Suli ataatsimik ikinnerulaarpoq kalaallit arsartui. La mesa de jueces. Qaangertingajaavileruttorpoq qujanartumik siggartoq. Ja. Paarlaasarfiup eqqaani susoqarsimanerpoq. USA kukkussuteqarpoq. Minutsini marlunni ataatsimik anisitaasortaqassapput. Paarlaannermi kukkupput. Kalaallit arsamik aallartitsissanngussapput. Dommerit nakkutilliiviat eqqaaninngaanniit. Aamma taanna atorluartariaqarpoq. Ilaana, ilaana. Tassa immaqa uani unammersuarnermi Amerikkarmiut suli imatut presserneqarnikuunngillat iluamik, tassa immaqa kiisami pressertileriaramik taamatut kukkunerit aamma misililerpaat. Minik Dahl Høegh. Archibald Lennert. Archibald Lennert. Målimiittuusup tamanna asserpaa aamma aallartiaarnaveersaaraaq malunnarpoq. Målimiillaqqippoq assut taanna. Assut. Eqqassilluni suut tungaanut iserteriarnissaa utaqqeqqaalaariarlugu aatsaat iserterialivinnerani nikittarpoq. Ilikkassagunarsivaat. Suu, kalaallit tamakkerput. Como ya el equipo de Groenlandia recupera un jugador, hay igualdad numérica en este encuentro en este momento. Aali seqinnarissuaqaana takusinnaavarput. Abu Fofana isertitsivoq. Sassarfigigaangamikku, attornngitsoortaramikku, aamma sukkalaartukasiugami. Abu Fofana. Pissassaqeqalunilu. Suu. Minik. Aamma siulliuffigaarput. Archibald Lennert. Ja. Isertitsivoq. Yes, isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Taavalu minut 17 ingerlareerikatassimasut. Los norteamericanos. Comienza a verse un poco desesperado el equipo de Groenlandia. Sapaatiummat unammineranni unammineq tamaanga killippoq. Målerpassuit isereersut. Ja. Ullumikkut isaa arlalluarlunilu aamma assersuisaq arsarluariarmata. Malinnaasorujussuuvugut. Aamma tunniuteriagaq kukkuaat. Aap. Ja. Inuk Olsen. Unammisut. Målimik ataasiinnarmik nikingalerput, kalaallit arfineq-pingasoqarput, USA qulingiluat. Minutsit 12-iunnaarput muminnissamut. Tassani malunnarpoq Amerikkarmiut uternialuusaarnerat atorluarlugu sukkasuumik saassussilermik inuk aniartornani saassusseqataaqqaarami qujanartumik. Aamma unamminerni siuliini tamanna maluginiarnarpoq. Sukkasuumik saassusseqataanissamut periarfissaqaraangat inuk saassusseqataasarpoq. Aamma nunatsinni pissartanngorniuttuni takusaqarparput. Isertitseriallaqqissuusoq. Suu. Isak Olsen asseeqqippoq. Minik Dahl Høegh. Yes. Aamma unammisut naligiilerput. Minik Dahl Høegh isertitaasa pingajuat. Tamarmik qulingiluaarput, minutsit 11 amigaataasut muminnissamut. Kalaallit unammillersuaqaat ullumikkut. Taama oqartarput. Del torneo NORCA para el Mundial 2023. Celebrándose aquí en el Comité Olímpico Mexicano, Legaria y Conscripto. Aamma, Esquina bajan, dice el número 17 de akulikinngikkaluamik, taamaattoq arsartut pingaarutillit, kalaallit arsartut pingaarutillit qasuersaartinneqallattaarput. Taanna unamminerup naammassiartornera kalaallit iluaqutigikkuttorumaarpaat, taakkuinnaat isersimanngillat. Akutaanik Kreutzmann, Minik Dahl Høegh, Miki Heilmann, Aqqalu Sørensen, Milan Olsen qasuersaartinneqallattaarput. Qujanarsuaq. USA appakaanniarnermini ajornartorsiulerami aammalu maannakkut kalaallit angummammata team timeoutertariaqalersutut misigisinneqarmat uatsinniit takusaq nuanneqaaq. Taamaappoq. Malunnarpoq aamma Amerikkarmiut saassussinermi saamittaqannginnami silataani. Taanna kalaallit assersuineranni aamma oqilisaataavoq taakani saamiata tungaaniunerusoq saassussiniarsarigamik. Taavalu una talerpiata tungaa atorpiarnagu. Taamaattumik assorsuaq aamma assersuilluarnerat malunnarneruvoq ullumikkut. Aamma tuniuaannaa sukkarujussuanngilaq. Arsap ingerlanera USA-p aamma angissuseq upperinermut taanna sakkugerusunnermut imatut tuniuaannaa sukkarujussuanngilaq, kisiannimi sukkassuseq allanngorteriasaartarpaat. Isak Olsen assiilluaqqippoq. Aamma sukkasuumik siumut. Ajunngilaq, periarfissaq takkussinnaavoq. Kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik siuassanerlutik. Minut 7 ingerlareersullu. Maxwell Frederiksen maannakkut saassussinermi isersimaqataatinneqarpoq. Minutsit quliunnaarneranni qaa apuullugu. Levantando la mano. Hey, camarada, aquí estoy yo, por favor. Michael Heilmann, Maxwell Frederiksen, Akutaanik Kreutzmann. Vemos cómo toman carrera. Frederiksen se mantiene cerca de la defensa. Igual Olsen pidiendo balón. Minutsini marlunni sakkortuallaamik Milan Olsenimik assiisoq anisinneqarpoq, atorluartariaqarpoq. Taamaappoq nummer 17, Andrew Donlin. Quien se va a descansar 2 minutos a la banca para que recapacite lo que acaba de hacer. Minik Dahl Høegh iseqqippoq. Un Padre Nuestro y vuelve a entrar. Minutsit marluk ataatsimik amerlanerussaagut. Ataatsimik amerlaneruneq atorluarneqareerpoq uani unamminermi unammisartutta tungaanniit. Minik Dahl Høegh isertitsivoq, aammalu kalaallit siuarput. Por parte de Minik Høegh. Minillu Milanilu aniartorput. Assersuinermi Inuk Olsen aammalu Maxwell Frederiksen iserput. Número 10, ya dándole la vuelta al marcador el equipo de Groenlandia contra Takulluarnaq kalaallit siuartut. Qaa, suli ajornartorsiornertik qaangerniasaarniassagaat, qaanginngitsoorniassagaat. Taamaappoq. USA arsartumik ataatsimik ikinnerulluni målimiittoq anisillugu periarfissarsiorpoq. Abu Fofana periarfissarsinneruersaartariaqarpoq. Nummer 11-mik kiatilik. De Groenlandia comienza a ajustar bastante bien, sin perder de vista a los extremos. Sin embargo, dejan un gran hueco por el centro. Vamos a ver. Nummer 11 kivippaa. Kisiannili arpataalluarnikkut USA Alexander Channertaat isertitsimmat unammisut tamarmik quleraarlutik naligiilerput. Kalaallilli suli arsartumik ataatsimik amerlanerugallassapput. Taamalu siuaqqinnissamut periarfissaqarlutik. Qaa, periarfissavinngornissaa utaqqilluinnarlugu. De nuevo Olsen levantando la mano para que lo vean hasta el centro, ¿no? Arsarli annaasorpaat. Esto causa un error en el sistema. Y es un error que logra aprovechar. Nunakkarmiut taanna atorluapallappaat nummer 33 taata. Sam Hodderson iligiinni maannamut isertitsinersaasoq. Taamaalilluni USA målimik ataatsimik siuaqqisimaqqalerpoq. Milan Olsen straffiusariaqassaaq aamma minutsini marlunni anisitsinerussaaq. Appakaatilereersoq ajattarneqarmat. Para el número 10 de Groenlandia, el centro de Groenlandia. Miki Heilmann. Sooruna. Miki Heilmann, Heilmann. Suleqarsimanerpoq. Pisoq. Immaqa pisumiit sakkortunerutinniarpallaartutut soorlu isikkoqartinniarsarisimasoq qallunaatoorlugu. Skuespillimik taasagaanni kisianni taamaappasinngivikkaluarpoq. Isak Olsen! Torrassuaq! Aamma. Ai. Assersuisut piariipallattariaqaraluarput uani. Aamma Isak orfigai. Suu, napoortariaqarnit. Ja. Assiilluaruttortoq. Assut. Amerikkarmiut. Målimik ataatsimik siuaqqaleraluarneq. Målinik marlunnik kinguaqqalernermik kinguneqarpoq. Kisianni suli Amerikkarmiut. Tassami sapaammi unamminermi naleqqiullugu oqaluussassaanerujorujussuupput. Atorluartariaqarparput. Sin embargo, el equipo de Estados Unidos trae bastantes piernas que logran estar a la par y de frente a todos los jugadores. Veamos cómo llegan a Pele Lynge. Correctamente. Aamma torrallavillugu Pele Lynge. Yes. Målmandip attoqallakkaluarpaa, måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Al portero de Estados Unidos, Palmerkowski, que no pudo. Isak Olsen. Y de nuevo Isaac Olsen. Isaac Olsen. Haciendo uso de sus 34.500. Assorsuaq Isak ullumikkut arsarluarpoq. Suu. Pisariaqarteqigatsigu aamma. Ja. Illuanut målimiittuusoq arsarluaqaaq aamma Isak Olsen arsarluarpoq. Pal Makorskilu unammersuarput. Taamaappoq tamarmik procenti. Nassinermut procenteqangaatsiarput. De nuevo, hasta que se canse, hasta que se canse Ian Hütter. No deja de castigar a la defensa de aquel lado del lateral. Isertitseqqippoq. Y al parecer se quedará sin herencia el número 4 de Groenlandia, el señor Inuk Olsen. Bastantes Olsen. Assersuisuilaat Inuk Olsen takanna nalavoq. Han de ser familia todos. Es como los Pérez allá, los Sánchez, los López. Mandamos un gran saludo fuerte a Centro de Nutrición y Control de Peso, Lisana. Lyskini. Neriussagut. Ja. Un saludo fuerte también a todos nuestros amigos de la Ciudad de México. Assersuinermi pingaarutilerujussuugami inuk neriussaagut piareeqqipallassasoq. Ajoraluartumik eqisimaartilluni. Ja. Seeqqumigut soorunami, seeqqumigut arlaatigut annersimanersoq. Taamaappasippoq ajoraluartumik. Ja. Taava ingerlaannarlu aamma aniartortariaqarpasilluni unammersuarfiusuminngaanniit. Ja. Noah John Davidsen maannakkut isersimavoq. Aalassarippoq. Uku angisoorsuit akornanni periarfissarsiorluarsinnaavoq. Unamminerni siuliini aamma. Uku taanna Kreutzmann, ja, isertitsivoq. Unamminerni siuliini aamma takuarput nassaarilluaqattaartaraat ilaasa. Un pase muy bajo por parte de Abu Fofana. 12-13. Minutsit tallimaajunnaarpulluunniit immikkoortoq siullermi. Suu, kalaallit akiulluartorujussuupput uani unamminermi suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. La defensa de Groenlandia ya comienzan a ajustar, a pegarse un poco más. Sivisoorujussuarmik team timeout-ernissaa tungaanut USA isertitsinngitsoortitaqattaarneqarpoq. Aa, sapiitaarneqarpoq arsaq. Ala. Tenemos a jugadores de Groenlandia en el piso. Dommerip tallinik eqqavaa. Ja. Tassannga tunniussinerit sisamat tallimat taamaallaat maannaminngaanniit pisinnaapput. Abu Fofana. Ja, overtrådt. Overtrådt. Wow. Acabamos de ver una jugada. Ussersooraraluarpoq. Ussersoorluni siggaanilu. Como Lautaro desde las gradas pide. Assortornarpoq taanna aalajangiineq. Ja. Invasión del área, pero no. USA taamaasilluni målinik marlunnik siuarpoq. Señor Lautaro, que trae un look bastante juvenil esta tarde. No era lo que usted pide. Un saludo al Iluatsillugu massakkut. Que está apoyando el handball esta tarde. Mika Heilmann. Taamatut periarfissarsiornermini titarneq qaangerlugu assersuisoqarpat straffemik kinguneqariaannaavoq. Ja. Ilaannikkut sikkertarnerit paasiuminaattarput. Suu. Minik Dahl Høegh. Una buena finta por parte del número Aap, Noah John. Noah John Davidsen, yes. Perfekt. Eqqaasarpoq taanna. Aap. Aalassarikkami. Suu. Aalassarinnani. El gol número 13 para Groenlandia. Atorluarlugu. Aamma iserteriaraangamiuk tamaviannguat iserteriartarpaa, sakkukinaarnerussaarlugu imatut sakkukitsumik isertitseriartillugu unammersuarnermi juan takunngilarput. Ja. Appakaakkaangami tamaviannguat iserteriartarpaa. Målmand periarfissinnerusaarlugu. Ja. Minutsit pingasuujunnaartut målini kiassutaasoq ataaseq USA periarfissarsiorpoq. 5-1-imik assersuinermi Mika Heilmannip akornusersorluaraluaraa, taamaattoq una Alexander Chan akornusersorneqarnerusimasinnaagaluarpoq allanit. Ja. Taamaalilluni målinik marlunnik USA siuarsimaqqilerpoq. Kisianni mumereernermi pissanganartorujussuarmik suli pisoqariaannaavoq. Se entrega totalmente. Entrega de amor por parte del número 10. Nammineq nuannerluinnarpoq, pissanganarluinnarpoq. Una finta otra vez en el centro, yes, cuando se la Archibald Lennert. Ahora sí usamos a los extremos. Aamma isertippaa. Torrallaavillugu. Pissilluaqaaq aamma. Ja. Assut atorluaqattaarpaat sinaani taakku. Un tiro en este partido. Periarfissat ullumikkut. Del desahogue del ataque del equipo de Groenlandia. Cuando ya no hay más recursos por el centro. Pissanganaq. Shit. Eqqaasatsitut. Uninngalluni issiavissaanngilaq. Taamaappoq. Eqqaasatsitut qeqqa matoqqangaatsiarmat tamarmik sinaatigut uku periarfissat atorluaqattaarsinnaagunik. Abu Fofana, arfinilissaa, uani unamminermi isertitsivoq. 56.524 recursos que trae esta tarde. Y los demás que saque. Ai, tunniuteriakkat. Iluatsinnerliornerussaaqqissaartariaqarput. Minutsit ataaseq sekundillu qulit. Minik Dahl Høegh soorlu akanna anersaartulaarnissaanut pisariaqartitsileqqasoq. Umiliipput uani. Minutsi ataaseq tamaviaalaarniarit. Tamaviaaqaaq. Ja. Kisianni 2200 meter qatsissusilimmiinneq. Aamma malugillattaassagunarsivaat. Abu Fofana tamatumuuna iluatsinnagu. Ai, taama aamma sakkortutiginngilaq. Miki A. Heilmann aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. De los muchachos de Groenlandia. Periarfissaqarput kalaallit sekundit 43. Que el árbitro permita que Donlin esté llevando el partido hasta este nivel. Målinik kingusinaasa ataasiinnanngortinnissaanut. Eqqumiipput. Ja. Miki Heilmannip anisittaaneri marluk. Assut. Les quedan escasos 30 segundos de juego. Isak Olsen aniartarpoq. Taamaalilluni saassussisut arfiniliuniassammata. Sekundit 25-innanngorneranni periarfissavinngornissaa utaqqilluariarlugu pisinnaagunik. Minik pingasuuppaat. Aap. Vemos cómo va al suelo el señor Damagosh Sirsen por parte de Estados Unidos. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Tallimassaa. Inissilluaralugu. Unammisut mumipput, kalaallit 15-eraarput. USA 16-eraarpoq. Minutsit 30 tulliuttut pissanganartorujussuarmik ingerlassagunarsipput. Minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigeereerpata aallakaatitsinerput nangeqqissaarput, maanngaanniit tapajaasulaarpugut. Minutsit 30 tulliuttut aamma pissanganaqataalluarisi. Palomitas y siéntense a disfrutar. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkoresportiminngaanniit Viola. Qaqugukkutluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkoresportimi takuss. Kalaallit ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.